Haino hilam sago jotono TRIPURAexamhelping channel so trini video ni topic hinkhe tongnai BA General 4 semester ni Kokborok suggestion rwjaknai final exam ni bagai hinkhe bayap song jara Kokborok subject ni tui BA khai tongnai rok please video no Puilano simi paithak jora naidi kebo video no skip ta khaidi tei tam saka bujiwi naidi unit to koita porikhe wngno bo chapter ni phaino bo chapter ni bo question porikhe wngno question bahai ke phaino tamke phaino abo jotono video ni bisingtwi sajaknai hinkhe hindi video ni main topic o thangna sinai hinkhe naidi bayap song puila bwkhago hwnga tonai 4ta question hinkhe bayap song norok o jaga ni bising poridi 1 2 3 puila poridi bayap song norok 1 number no 1 number ni question ke tonai hasuk khuriwo kothoma yungo noreni tongurung no sidi hinkhe bini pore poridi 2 number no 2 number ni question tongnai hasuk khuriwo kothoma yungo hoda dofani mangpili rok no tisawi bahai ke phunukjaka rwgui sidi hinkhe o jagao kwbangma babe question guri phaimano cherui sidi rwgui sidi sukrobo sidi omhai roklai phaita hinkhe bayap song norok kam khe question buji sidi hinkhe 3 number naidi langmani rukungo kothoma yungo sumotini tongurung no tui sidi amhai rokhai phaimano ta hinkhe tei phaimano langmani rukungo kothoma yungo sumotini tongurung no sidi ba rwgui sidi cherui sidi sukrobo sidi omhai rokhe kwbangma question guri phaita hinkhe norok ni bagui o jaga tei kaisa extra question tonai 4 number ni jodi norok 4 number ni bo o extra no bo porina musungkhe porwi thangui mano hinkhe bayap song norok o jagao 1 by 2 no hinkhe jesa khai phano porwi thangdi tei 3 number no bo porinani chesta khaidi hinkhe hindi tabuk bwkhak tuo thangna sinai hinkhe tabuk bwkhak tuo hinkhe naidi bayap song bwkhak tuo hinkhe tongnai 5ta question hinkhe bayap song norok 1 sugui tongkhana 5ta question no bahai ke porinani amtiya kaisa kaini bo kaitham porikhe no ongo hinkhe naidi bayap song tamo porina nang hinkhe bayap song norok o jaga puila poridi 1 number no 1 number ni question hinkhe tongnai hathai rai kothoma bwsani kogyapang cherui sidi hinkhe bini pore tongnai 2 number salsani bising borok wngpaikhe o hani nophang o kok bwtang bo kothoma bwsani tei swinai sabo sakani kok bwtang no tui sukrubui sidi hinkhe bayap song oro bahai no kwbangma babe question guri phaimano salsani bising borok wngpaikhe o hani nophang obo hinkhe kok tang line obo thik no tongnai obo hain tongnai tei o kok bwtango tamono tui saka cherui sidi sukrubui sidi amhai rok khlaiui kok guriui phaimano ta hinkhe bayap song abo kok guriui phaipano je norok porimani obono phaikha obo phailiya hinkhe bayap song atike kok guriui phaipano obo phailiya rok hinui norok swiya rok ta kabodi swi rohodi obono ekta hinkhe kisasa kok guriui phaio ta hinkhe bini pore naidi 3 number no 3 number hinkhe tongnai mahajon kusu kothoma bwsani kok bukri no baithang sima tui yakumurui sidi hinkhe oro kwbangma babe question guri phaimano mahajon kusu kothoma bwsani kok yaphang sidi hinkhe bayap song norok o jaga no baksabo bujikhana baksabo bujiya wngkhana hinkhe oro je kok bukri himan tamo o kok bukri mane abo kok yaphangsi hinkhe bini pore je tamsaka baithang sima tui yakumurui sidi hinkhe oro kwbangma babe omhai no kok guriui phaimano abono khelkai question ai answer khaidi hinkhe bayap song norok 4 number no porina hinkhe porwi thangui mano 5 number ni hinkhe poriya phano tongui mano jodi norok porwi mankhai abo bo porwi thangdi tobo jodi norok 4 number ni extra kaisa porina musungkhai abo bo porwi thangdi hinkhe 4 number ni question hinkhe tonai salsa bumani damra nawi thaisuk sakolamo kwa khurka o kok bwtang no nini simani bisingtwi sidi obo hai rok khai question phaimanta hinkhe haikhe rimano jagao o kok bwtang bo kothoma bwsani nahar jakha tei swinai sabo tei nini simani bisingtwi cherui sidi o kok bwtang no cherui sidi amo hai rok khlaiui kok guriui phaio ta hinkhe bayap song amno kaham khe nai question answer rwdi hinkhe bayap song norok o jagao 1 by 2 no hinkhe jesa khe phano porwi thangdi tei 3 number no bo porinani chesta khaidi hinkhe hindi tabuk bwkhak 3 o thangna sinai hinkhe tabuk bwkhak 3 o hinkhe naidi bayap song bwkhak 3 o hinkhe tongnai question 3 ta hinkhe bayap song norok o jaga poridi 1 by 2 no puila poridi 1 number no bini pore poridi 2 number no hinkhe 1 number ni question hinkhe tongnai swkang nando kumar deborma bai swijak longtrani eklai bo tamo lobai swijak bathongke sidi hinkhe bayap song norok 1 number no khe jesa khe phano porwi thangdi hinkhe bini pore 2 number no poridi 2 number ni question hinkhe tongnai swkang nagendra jamotiya bai swijak hakor bisingni nongkhor ba sidi thungnuk eba natokni kok yaphang no sidi hinkhe oro kok bukri sidi omo hai rok phano phaimanta ambagui question kisa khelkai sidi sob somoi no kok borok hinkhe question guriui phaio hinkhe bwkhak 3 o tei kaisa extra question tonai abo hinkhe 3 number ni
Hinkhe 3 number ni question khai tongnai tamo kwrwi tong chini longtrai hasuk sakani kok butang bo jagani swinai sabo tei bo bisio karijak kok butang no tui sukurubui suidi hinkhe kwbangma babeno question guri phaimano puilao bo kwbangma saka obo hairokta hinkhe bayap songnaro o jagao 1 number no jesa khaifano porui thangdi hinkhe tei 2 ba 3 no bo jodi norok porimankhe porui thangdi hinkhe jodi norok 2 ta pornai hinui 1 2 tongkai 1 ba 2 no simi porui thangdi hinkhe bayap songnai je o jagao jodi no longtrani ekalaiboni kokbokre sidi haikeba longtrani ekalaibon thungnung no tui seri sidi omo hairoke question paper norok oboni answer no sui rohdi hinkhe hindi tabuk bwkhak phuro thanglasinai hinkhe naidi bayap song bwkhak phuro hinkhe tonai 2 ta question hinkhe bayap song no jaga pore de puila 1 number no 1 number ni question hinkhe tonai suikiring nogendra chandra debarma bai suijak aming kok bwkhala tamo kobo mungtong suidi eba seri sidi abo hairoke phano phai manota hinkhe bini pore jodi norok 2 number no pori mangkhai extra obono bo porui thangdi hinkhe 2 number ni question khai tongnai jora tei tongthai hano rwgui swinai kok rwbaini bising tui swinai bobo haikhe kok rwbaini kok no jora bai baksa gajal rwui swina naikha sidi ba seri sidi ba sukurubui sidi ba sui phunudi omo hairoke phano phai manota hinkhe bayap song norok o bwkhak phuro hinkhe 1 number no jesa khaifano porui thangdi hinkhe o jaga jesa khaifano question phaitu norok oboni answer no sui rohordi hinkhe bayap song norok ni bagui tei kaisa kok unit 2 ta khai jesa khaifano porinani chesta khadi jodi norok unit 2 ta porikhe chaita no 10 mark manui painai hinkhe tei kaisa kok 2 mark sipru norok kisa question kaham khe bujiui sidi 10 mark pori thani no koyekta 2 mark common khlai thango ta 10 ta ba 15 ta ba 10 ta 12 ta 10 ta ba 15 ta amo hairok kunufuru manui thango karon obo to kokborok ni bla 10 ta ba 15 ta jesa khaifano 2 mark manui thango ta je 10 mark pori thani no hinkhe kisa khel kai norok 2 mark bo sijita 5 ta ba 10 ta mankhai no belaino kaham hinkhe kisa question buji suji kaham khai question answer khaijata te bujiakhe master no sungdui kebo lachita tongdui kirui ta tongdi hinkhe nakhar bayap song video upload khainani kisa lewi thangka tamo hinkhe anibo kubuni samung tongo oboni bai kisa lewi thangka khwlaio oroni bisingno 10 mark common khlaiano hinui hinkhe bayap song kaham khe suggestion follow khai poredi tei tamo saka kaham khe buji suji nai poredi hinkhe tini bagui amsungno ungsunai hinkhe bayap song norok tabuk bo channel o kwtal wngkha tongkhai please channel o subscribe khaide tei bell icon o click khaidi jefru video kwtal upload khaio jotoni swkang notification manna bagui tei video no sajak like khaide comment khaide tei share khaide hinkhe bayap song dati phat khai 1k subscribe complete khaide hinkhe tini bagui amsungno ungsunai।